insya Allah kalau kalian membaca tafsir ini, مجلدين يعني سنين مجلد 2 jilid saja, وتعرفون أن علوم السيد عبد القادر الجيلاني kamu akan mengerti tingginya ilmu Syekh Abdul Qadir وتفسير Jailani السيد عبد القادر dan الجيلاني tafsir Syekh Abdul Qadir ليس Jailani كأي تفسير tidak seperti tafsir yang lain, ليس كأي علم tidak seperti ilmu yang lain. هو سلطان العارفين Dia adalah Sultanul Arifin بالتصوف dan sultan bidang tasawuf والحقيقة dan ilmu hakikat. هو السلطان العلومي Dia adalah sultan para ilmu بالعلوم dalam segala disiplin ilmu والمعرفة dan semua والسر pengetahuan الأسرار dan rahasia-rahasia tertentu والأسرار الحكمة dan rahasia ilmu hikmah. هذا هو غوث العظم سيد عبد القادر Inilah الجيلاني. yang disebut dengan Ghauthul A'zam Syekh Abdul Qadir Jailani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأمين الكامل المكمل أكمل الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين وقائد غر المحجلين جد الحسن والحسين سيدنا محمد صلى الله اللهم عليه صل وسلم. وسلم عليه. الحضور الكرام، أقدم خالص شكري وتقديري أولا إجابة لدعوة أختنا الكريم السيدة دكتورة الحاجة خفيفة، بدعوته أتيت من إسطنبول إلى هنا. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, setelah mengucapkan sholawat dan salam, beliau mengucapkan penghormatan pada Bapak Ibu sekalian dan beliau menyatakan bahwa kehadiran beliau ke sini adalah atas undangan beliau Ibunda Dr. Khafifah yang telah sudi datang ke Turki. لازم قوي، مصافحة قوي. Yang keras kalau tertawa. Yang keras. Terima kasih. وأنا سعيد جدا في بلد ثاني إندونيسيا، جدا جدا أحب إندونيسيا. Saya sangat bahagia sekali di negara Indonesia. Indonesia ini adalah negara saya yang kedua. Sungguh saya sangat berbahagia di sini. ومرة ثالث سعيد بأنني في هذا الجامع الأكبر وبين العلماء والمشايخ والدكاترة والرئيس الأمن رئيس الأمن وجميع الحضور والحاضرين والحاضرات إن شاء الله. Dan saya bahagia sekali pada siang ini saya bisa bertemu dengan para ulama, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, unsur-unsur pemerintah, Pak Polisi juga dan semua yang hadir. Saya senang sekali atas kehadiran Bapak sekalian. Apa kabar? Baik, alhamdulillah rabbil alamin. Saya baik ma'akum. Saya senang baik bersama Anda. نتكلم عن تفسير سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وارضاه، وأشكر الله سبحانه وتعالى حيث أنعم علي كما تفضلت الدكتورة، وأجعلكم شاهدا إن شاء الله لهذا النعمة الكبير بعد 1000 سنة، قرابة 1000 سنة علي أنا. Saya mengucapkan terima kasih semuanya atas pertemuan saat ini. Sebagaimana saya ucapkan terima kasih pada Ibu Khafifah. Dan saya mensyukuri pertemuan ini dan kalian semua menjadi saksi. Kita bersama bersyukur bisa berkumpul di tempat ini. سيد عبد القادر الجيلاني كانت دنيا بيعرف أن سيد عبد القادر الجيلاني إمام التصوف سلطان الأولياء، ليس بس هذا. Orang seluruh dunia mengerti siapa Syekh Abdul Qadir Jailani. Di seluruh dunia orang mengenal siapa Syekh Abdul Qadir Jailani. Tapi tidak cukup hanya dengan itu. السيد عبد القادر الجيلاني بعد إمام العلوم سيدنا علي بن أبي طالب هو إمام العلومي. Syekh Abdul Qadir Jailani adalah tokoh utama ilmu setelah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dia adalah tokoh ilmu pengetahuan. لأنه يتكلم ليس علم التصوف بس، يتكلم عن 13 علم. Karena dia bukan hanya ahli bidang tasawuf, tapi beliau juga ahli pada 13 macam ilmu. نعم. وحتى في الفاتيكان كان مكتوب عن شيخ عبد القادر الجيلاني بلغة الإيطالي، كان يقول عبد القادر جيلانو يتكلم يعطي درس عن 13 علم. Disebut
disebutkan juga di perpustakaan di Vatikan bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani itu adalah seorang ahli ilmu yang berbicara pada 13 disiplin ilmu. مكتوب فيه شيخ الإسلام والمسلمين في فاتيكان. Di Vatikan itu Syekh Abdul Qadir diberi julukan Syekhul Islam wal Muslimin, guru orang Islam dan kaum muslimin. أنا كتبت عبارة هذا وهذا لقبان لم يجدهما في مكتبة القارات الثلاثة إلا هذا شيخ الإسلام والمسلمين وتكلم 13 علم. Itu saya tulis dalam kitab ini bahwa di Vatikan sana ditulis Syekh Abdul Qadir Jailani itu menguasai 13 disiplin ilmu dan beliau dijuluki sebagai Syekhul Islam wal Muslimin. حول عالم 6 نسخ مخطوط يعني مانuskrip original اللي حصلته في الدنيا 6 نسخ. Saya mendapatkan 6 manuskrip orisinal dari seluruh dunia. أقدم نسخة الهند. Yang satu di naskahnya ada di India. التاريخ 622 هجري. Tahun 692 Hijriah. بعد وفاة الشيخ 61 سنة. Setelah wafat beliau 60 tahun kemudian. ونتكلم عن منهج التفسير. Dan saya akan berbicara tentang metode tafsirnya. كما اتفقنا مع الأساتذة ومع الدكتورة إن شاء الله كل شهر نعطي مرتين إن شاء الله درس هذا التفسير بعد هذا اليوم إن شاء الله. Bagaimana saya sudah bersepakat dengan Ibu Khofifah dan Mbak Dr. Ridwan Nasir bahwa kita akan mengadakan diskusi tafsir ini setiap 1 bulan 2 kali. أولا الفقير الخادم أنا خادم الصباط يعني نعال الشيخ عبد القادر الجيلاني. Saya ini adalah orang yang mengabdikan diri saya untuk penelitian naskah-naskah Syekh Abdul Qadir Jailani. قلت هذا التفسير المبارك الذي لا مثيل ولا نظير له في الدنيا عندي. Saya merasa ini tidak ada tafsir, ini tidak ada bandingannya, tidak ada pepadannya di dunia menurut saya. واعترض بعض العلماء في مصر في سوريا في أردن في تركيا يعني أنحاء العالم اعترضوا. Sebagian ulama ada yang menyangkal, mengapa Syekh Fadil mengatakan tafsir ini salah satu tafsir terbaik di dunia. Ada beberapa ulama di Yordan, di Mesir, di negara lain itu mempunyai rasa ragu. Kenapa Anda mengatakan begitu? وأيضا طبعا في مصر أحمد طيب سأل عني عن قضية هذا لا مثيل ولا نظير له. Bahkan Rektor Al-Azhar, Profesor Dr. Ahmad Tayyib bertanya kepada saya, mengapa Anda mengatakan tafsir ini tidak ada tandingannya? أعطيت له نسخة هدية. Kemudian beliau saya beri satu naskah sebagai hadiah. وللدكتور علي جمعة. Dan juga saya berikan satu naskah kepada Dr. Ali Jum'ah. وقلت لهما. Dan saya katakan pada mereka, اقرأوا تفسير السيد عبد القادر الجيلاني. bacalah tafsir Syekh Abdul Qadir Jailani. كما تعلمون أنه سلطان الأولياء. Sebagaimana Anda tahu, beliau dijuluki sebagai sultan raja para wali. بتعلمون أنه سلطان العلم أيضا. Kamu akan tahu bahwa beliau juga sultan dari semua disiplin ilmu. فبعدما قرروا بعده تقريبا بفترة أنا أيضا ذهبت إلى مصر معرض الكتاب. Setelah beliau saya beri kitab itu, kemudian beberapa saat saya datang ke sana, ada satu pameran kitab. قلت كيف تفسير جدي سيد عبد القادر الجيلاني؟ Saya tanya beliau, bagaimana pendapat Anda tentang tafsir Al-Jailani? قالوا حقا لا مثيل ولا نظير له كما كتبت. Mereka mengatakan, iya benar, kitab ini tiada bandingannya dan tidak ternilai harganya seperti apa yang Anda katakan. Terima kasih. Alhamdulillah. منهج التفسير منهج سيد عبد القادر الجيلاني في هذا التفسير. Manhaj atau metode Syekh Abdul Qadir Jailani dalam menuliskan tafsir ini. يفسر القرآن بالقرآن، الآية بالآية. Beliau menafsirkan Quran dengan Quran, ayat dengan ayat. أو يفسر بالحديث. Atau ditafsirkan dengan hadis. أو ينقل من جدي سيدنا علي بن أبي طالب. Atau dia menukil dari kakeknya yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. وقليلا ما ينقل من ابن عباس رضي الله تعالى عنه. Jarang sekali dia menukil dari mufassir lain seperti Ibnu Abbas radhiyallahu an. لأنه هو مفسر. Karena dia sendiri adalah mufassir. هو إمام العلوم. Dia adalah ilmu dalam keilmuan. لا يحتاج إلى غيره. Bahkan seperti tidak butuh pada yang lain. وثم يعني ما يؤيد كلام الفقير الخادم لا مثيل ولا نظير له. Termasuk yang memperkuat argumentasi saya bahwa tafsir ini tiada bandingannya.
114 بسم الله الرحمن الرحيم. Di tafsir ini ada 114 kalimat Bismillahirrahmanirrahim. لكل بسم الله معنى يختلف عن الثاني. Setiap menulis Bismillah dia berikan arti yang berbeda dari satu sama lainnya. كل بسم الله على سورة بتدل معنى على تلك السورة. Setiap Bismillah pada setiap surat itu punya arti sesuai dengan surat itu. إذا قلنا سورة الفاتحة، Misalkan kalau saya katakan surat Fatihah, لأن الفاتحة سبحان الله يبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. karena Fatihah itu dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. معنى بسم الله الرحمن الرحيم على سورة الفاتحة. Di sini disebutkan makna Bismillahirrahmanirrahim sesuai dengan surat Al-Fatihah. إذا سورة البقرة، Apabila dalam surat Al-Baqarah, تعرفون سورة البقرة اعتقاد بنو إسرائيل وكذا. Anda tahu kan surat Al-Baqarah yang معنى kita- بسم الله الرحمن الرحيم تدل على اعتقاد المؤمن. makna Bismillah pada surat Baqarah itu tentang masalah keyakinan orang-orang mukmin. والمنهج الآخر Dan metode yang lain لما يأتي في الداخل التفسير، ada 8 di sini. الخطاب إلى رسول الله Khitab pada Rasulullah ما يقول كأي مفسر tidak seperti ditafsirkan mufassir yang lain. قل لهم يا محمد، لا ما يقول كذا. Beliau tidak mengatakan wahai Muhammad, tidak begitu. خطاب من الله إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Khitab ucapan Allah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, الأمر من الله إلى النبي. perintah Allah pada Nabi. كل المفسرين Semua ahli tafsir يقولون قل هو الله أحد، قل يا محمد هو الله الأحد. misalnya pada kul wallahu ahad, para ahli tafsir mengatakan kul, katakan wahai Muhammad, Allahu ahad. وتفسير الشيخ Adapun kalau Syekh Abdul Qadir Jailani رضي الله تعالى عنه وارضاه radhiyallahu taala anhu لا warḍah, يقول قل يا محمد dia tidak berani mengatakan katakan wahai Muhammad. أدبا مع جدي صلى الله عليه وسلم، أدبا مع Adab, رسوله. karena dia menjaga adab. Si Abdul Qadir tidak pernah berani mengatakan wahai Muhammad, menyebut nama Muhammad secara langsung. قل هو الله أحد، قل يا أكمل الرسل هو الله الأحد. Tapi beliau menyebut kul ya akmalar rusuli, katakan wahai Rasul yang paling sempurna, wahai Nabi Muhammad. قل يا أكمل الرسل أعوذ برب الفلق. Kul ya akmalar rusuli a'udzu birabbil falak. Artinya beliau tidak pernah menyebut wahai Muhammad, tetapi wahai makhluk paling sempurna. شوف التفسير الشيخ اختلف عن جميع التفاسير في الدنيا. Lihat tafsir ini beda dengan semua tafsir yang ada di seluruh dunia. في كل سورة Di dalam setiap surat فاتحة السورة ada pembuka surat. يأتي كلمات بالأدب العربي Beliau memaknai kalimat secara adab Arab, ورثة إمام العلي، sebagaimana mewarisi dari Sayyidina Ali. يعني عربي نطق فصيح، كلمات غريب تدل على تلك السورة. فاتحة السورة البقرة، فاتحة السورة آل عمران، فاتحة كذا كلها. Semuanya diberi pengantar-pengantar sebelum menafsirkan sebuah surat. وأيضا في داخل التفسير الشيخ رضي الله عنه Dan di dalam tafsir ini juga, لما نجي كذا مثلا نصيحة، مثلا نصيحة للكفار، kalau kita sebutkan ada nasihat, misalnya nasihat untuk orang kafir. يقول أيها الإنسان الكامل المكمل. Dia mengatakan ayyuhal insan al-kamil al-mukammal. الكامل كمل نفسه، Kamil artinya yang menyempurnakan dirinya. والمكمل يكمل غيره إذا تابعه بإيمان كامل خالص. Yang disebut mukammal adalah menyempurnakan semua orang yang menjadi pengikutnya dengan iman yang sempurna. وأيضا Dan juga بعد كل نهاء المبحث مثلا bahkan pada setiap akhir pembahasan ayat, هذا سورة الفاتحة. misalnya ini surat Fatihah, إذا انتهى تفسير سورة الفاتحة setelah selesai menyebutkan tafsir dari suratul Fatihah, يأتي بدعاء. dia memberikan satu doa. هذا الدعاء يدل على هذا السورة. Doa itu menunjukkan tentang makna surat itu. الآن أقول مثلا فسورة الفاتحة، Seperti misalnya saya katakan sekarang surat Fatihah. شوف إجابة منك يا أرحم الراحمين. شوف كلمتين تدل على معنى الفاتحة، لأن الفاتحة يبدأ بالحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. يأتي الشيخ يقول آمين بعد انتهاء التفسير،
سورة الفاتحة يقول إجابة منك يا أرحم الراحمين. Contohnya dalam tafsir Al-Fatihah setelah kalimat amin, beliau mengakhiri dengan doa ijabatan minka. Semoga engkau kabulkan semua permohonan kami, wahai Zat yang Maha Pengasih. ولا خواص كثيرة ولكن إن شاء الله في الدرس الآخر نأخذ خواص الباقي إن شاء الله. Dan masih banyak lagi beberapa keistimewaan yang nanti akan saya sebutkan. نقرأ شوية من التفسير إن شاء الله. Sekarang saya akan bacakan لكي تسمعون عبارة الشيخ. supaya kalian bisa mendengar kalimat-kalimat ibaratnya Syekh. عبارة الشيخ إن شاء الله. Insyaallah. ونبدأ طبعا أول شيء بكم كلمة فاتحة سورة الفاتحة لأن قلنا كل سورة فاتحة كل سورة خاتمة. Jadi saya mulai dengan membaca kitab ini, kitab tafsir Al-Jailani juz pertama, yaitu tentang bab suratul Fatihah. Di sini ada pembukaan atau pengantar. هذا بدون ترجمة إن شاء الله بس نخفى علشان يسمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يخفى على من أيقظه الله تعالى سبحانه من منام الغفلة والنعاس النسيان أن العوالم وما فيها إنما هي من آثار الأوصاف المترتبة على الأسماء الذاتية الإلهية إذ للذات في كل مرتبة من مراتب الوجود اسم خاص وصفة مخصوصة لها أثر مخصوص. هكذا بالنسبة إلى جميع مراتب الوجود ولو حبة وذرة وطرفة وخطرة ومرتبة المعتبرة عنها بالأحادية الغير العددية والعماء الذي لا حظ لأولي البصائر والنهي منها إلا الحسرة والحيرة والوله والحمانة هي غاية عروج معارج الأنبياء ونهاية مراتب سلوك الأولياء وبعد ذلك يسير فيه لا بد وإليه إلى أن يستغرقوا فيتحيروا وإلى أن يفنوا لا إله إلا الله كل شيء هالك إلا وجهه. Ana utarjim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, telah tampak jelas bagi orang-orang yang telah dibangunkan Allah dari tidur kelalaian dan dari kantuk keraguan bahwa alam semesta dan seisinya ini hanyalah jejak-jejak sifat yang berasal dari nama-nama Zat Allah. Sebab dalam setiap tingkatan wujud, Zat memiliki nama dan sifat tertentu yang melahirkan jejak tertentu. Demikianlah apa yang terjadi pada semua tingkatan wujud. Meski hanya berubah sebiji zarrah, peristiwa yang sekejap mata dan selintasan hati. Tingkatan ini disebut dengan ahadiyah ghair al-adadiyah atau keesaan yang tidak berbilang, dan al-ama, kegelapan yang tidak bisa digapai bahkan oleh mereka yang memiliki bata batin. Usaha kesana berujung pada kepiluan hati, hairah, kebingungan rohani, walah, luapan rindu, dan haimnan, cinta bergelora. Itulah puncak pendakian para nabi dan ujung suluk para wali. Setelah sampai pada tingkatan itu, para nabi dan para wali pasti berjalan di sana dan menuju ke sana sehingga mereka tenggelam dalam kehidupan rohani dan akhirnya mereka menjadi fana. Tidak ada Tuhan selain Dia dan segala yang ada binasa kecuali wajahnya. ثم لما أراد سبحانه إرشاد عباده إلى تلك المرتبة ليتقربوا إليها ويتوجه نحوها حتى ينتهي توجههم وتقربهم إلى العشق والمحبة الحقيقية المؤدية إلى إسقاط الإضافة المشعرة للكثرة والأثنينية وبعد ذلك خلص نيتهم وصح طلبهم للفناء فيه. نبه سبحانه إلى طريقه إرشادا لهم وتعليما في ضمن دعاء له والمناجاة معه مندرجات من نهاية الكسرة إلى كمال الوحدة. Kemudian ketika Allah ingin membimbing hamba-hambanya ke tingkatan puncak tersebut agar mendekat dan menghadap kepadanya hingga perjalanan mereka menghadap dan mendekat itu berakhir pada cinta yang paling sejati,
yang dapat menghilangkan hubungan korelatif, idhafah, dan menimbulkan kesan kemajmu'an dan sunaiyah, dualitas wujud. Setelah itu niat mereka pun murni dan layak untuk menjadi fana. Allah menyadarkan mereka menuju kalamnya sebagai bentuk bimbingan dan pengajaran kepada mereka secara bertahap dan berakhir pada nihayatul kasrah, puncak kemajmukan menuju ke arah kesempurnaan atau al-kamalul wahdah. نعم الآن نحن قلنا هذا التفسير لا مثيل ولا نظير له والدليل أيضا في سورة الفاتحة إن شاء الله. Dan memang tidak mudah memahaminya karena ini kan bahasanya wali ya, tentang masalah fana, tentang masalah keabadian. Nanti akan saya terangkan sedikit mungkin tentang makna dari suratul Fatihah ini. لاحظتم يعني طبعا الأساتذة والدكاترة والعلماء يعني سمعتم كلمات الشيخ في مثلا فاتحة سورة الفاتحة. Para doktor, para kiai, mungkin Anda pernah mendengar ulasan tentang surat Fatihah. وأيضا يعني خاتمة السورة نقرأ إن شاء الله أيضا هذا كلمات عبارة سيدنا علي بن أبي طالب. Dan ini saya akan lanjutkan ke akhir dari tafsir surat Fatihah ini tentang apa-apa yang disampaikan oleh Sayyidina Ali. لأن سيدنا عبد القادر الجيلاني بعد سيدنا علي إمام العلوم. Karena Abdul Qadir Jailani adalah tokoh utama ilmu setelah Sayyidina Ali. له أكثر من 100 مؤلف. Dia mempunyai banyak ribuan karya. بس نبدأ بسورة الفاتحة تفسير. Saya mulai dengan tafsir suratul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. المعبر بها عن الذات الأحدية. Bismillahirrahmanirrahim, yang mengungkapkan tentang keesaan Allah. باعتبار تنزلها عن تلك المرتبة. Dengan menyucikan Allah dari ketingkatan itu. إذ لا يمكن التعبير عنها باعتبار تلك المرتبة أصلا. Karena tidak mungkin juga untuk mengibaratkan dengan kata-kata yang lain tentang ketinggian kalimahnya. وباعتبار شمولها. Dan dengan mempertimbangkan keumumannya. وإحاطتها. Dan keluasannya. جميع الأسماء والصفات الإلهية. Semua asma dan sifat ketuhanan. المستندة. Yang bersekutu. إليها. Kepadanya. المظاهر كلها. Yang tampak semuanya. المعبر عنها. Yang disebutkan dari itu. عند أرباب المكاشفة. Menurut orang-orang yang mempunyai penglihatan hati. الراسخون في العلم. Yang disebut dengan ar-rasikhuna fil ilmi. والأولياء. Dan para wali. قلبهم مفتوح. Hatinya sangat terbuka. أرباب المكاشفة. Arbabul mukasyafah. بالأعيان الثابتة. بالأعيان بالدليل ثابت. Itu disebut dengan a'yan as-sabitah atau dalil-dalil yang pasti. وفي لسان الشرع. Dan menurut bahasa syariah. باللوح المحفوظ. Diistilahkan dengan lauhul mahfuz. والكتاب المبين. Dan al-kitabul mubin. الرحمن. Ar-Rahmani. المعبر بها عن الذات الأحدية. Yang dibuat untuk mengungkapkan tentang zat yang esa. باعتبار تجلياتها. Dengan penampakannya. عن صفحات الأكوان. Dari bentuk-bentuk makhluk yang ada. وتطوراتها. Dan perkembangannya. في ملابس الوجوب dalam bentuk-bentuk yang wajib. والإمكان. Dan segala kemungkinan. وتنزلاتها. Dan penurunannya. عن مرتبة الأحدية. Dari tingkatan keesaan. إلى مرتبة العددية. Pada tingkatan yang berbilangan. وتعيناتها. Dan menentukan mereka itu. بالتشخصات. Dalam person-person. العلمية. Yang ilmiah. والعينية. Dan fakta-fakta. وإنصباغها. Dan mencelupkannya. بالصبغ الكيانية. Dengan celupan keadaan. الرحيم. Ar-Rahim. المعبر بها عن الذات الأحدية. Yang dimaknai dengan keesaan Tuhan. باعتبار توحيدها. Tentang sudut pandang tauhid. بعد تكثيرها. Setelah orang menganggap banyaknya. وجمعها. Dan mengumpulkannya. بعد تفريقها. Setelah berpisah-pisah. وطيها.
dan بعد نشرها mengumpulkannya setelah menyebarkannya, ورفعها dan mengangkatnya بعد خفضها setelah menurunkannya, وتجريدها dan membersihkannya بعد تقييدها. setelah mengikatnya. هذا بسم الله الرحمن الرحيم بس. Ini tafsir Bismillahirrahmanirrahim saja sepanjang itu. لا مثيل Tidak ada في bandingannya الدنيا كلها. di dunia ini semuanya. الحمد لله Alhamdulillah, puji bagi Allah. والثناء الشامل Dan pujian yang umum, menyeluruh لجميع المحامد terhadap semua jenis pujian والأثنية ثناء dan pujian الصادرة عن ألسنة yang keluar الزرائر dari lisan-lisan orang dawairil kainat, كائنات pergerakan alam semesta المتوجهة yang menuju نحو مبدعها ke arah sang penciptanya طوعا. dengan sungguh-sungguh, ألست dengan بربكم؟ mengikuti قالوا بلى. tauan, المعترفة yang mengakui بشكر منعمها dengan kepada syukur zat yang memberi nikmat kepadanya حالا ومقالا secara perbuatan dan أزلا ucapan, وأبدا secara selama-lamanya, ثابتة مختصة. tetap dan secara tertentu. ألست بربكم؟ قالوا Alastu birabbikum, apakah aku bukan Tuhanmu? قالوا بلى. Qalu bala, mereka semua mengatakan ya. لله Semua milik Allah, أي للذات المستجمع yaitu bukan zat yang mengumpulkan لجميع الأسماء pada semua nama-nama والصفات dan sifat-sifat المظهرة yang menjelaskan, المربية yang mendidik للعوالم kepada semua alam وما semesta فيها dan apa yang ada di بأسرها dalamnya seluruhnya, لكونه karena dia رب العالمين. adalah Rabbul Alamin. ولولا ترتيبه إياها Kalau seandainya Allah tidak menguasai, mendidik, mengatur alam semesta ini وإمداده لها dan memberikan pertolongan pada kehidupan ini طرفة secara sedetik saja, لفني العالم دفعة. hancurlah alam semesta ini. رب العالمين. Rabbul Alamin. ما قال رب المسلمين رب المؤمنين. Allah tidak mengatakan Rabbul Muslimin, Tuhan orang Islam, tapi Rabbul Allah menyebut Alamin. sebagai Rabbul Alamin, Tuhan alam semesta. Semua alam ini dalam genggamannya. الرحمن Ar-Rahmani yang Maha Pengasih, المبدئ yang menciptakan, المبدع yang menciptakan لها kepada rahmat في النشأة الأولى pada penciptaan yang pertama. الدنيا يعني Dunia, Nas'atil Ula, بامتداد ظلال أسمائه atas bantuan bayang-bayang dari asma Allah الحسنى yang husna وصفاته العليا dan sifatnya yang mulia, على مرآة العدم atas bayang-bayang ketiadaan المنعكسة منها yang terbentuk terbalik darinya العالم كله semua alam semuanya وجزءه dan sebagiannya. شهادة Persaksian, شهادته وغيبه syahadatu wa ghaibatuhu, hal yang tampak dan yang tidak tampak, يعني ظاهر باطن zahir wa batin. أولاه وأخراه Awalnya dan akhirnya, أجزاؤه بلا تفاوت. semua bagian-bagiannya tanpa terkecuali. الرحيم Ar-Rahimi yang Maha Pengasih, المعيد للكل yang mengembalikan semuanya في النشأة الأولى في الدنيا pada kebangkitan yang pertama di dunia بطي سماء الأسماء dengan mengumpulkan semua langit dari nama-namanya وأرض الطبيعة السفلى dan bumi dari kejadian yang terbawah إلى ما منه الابتداء وإليه sesuai dengan الانتهاء kejadian yang pertama dan kejadian yang terakhir. مالك يوم الدين Malik Yaumiddin, penguasa hari kiamat, والجزاء المسمى dan hari pembalasan yang disebut في الشرع dalam bahasa syariah بيوم القيامة dengan Yaumul Qiyamah, والطامة الكبرى dan Tamatul Kubra, kehancuran besar, المندكة فيها al-mundakati fiha الأرض al-ardu والسماء was-sama, yang bumi dan langit menjadi hancur, المطويات فيها yang dikumpulkan di dalamnya سجلات الأولى sijillatil ula wal ukhra, semua catatan awal dan akhir di bumi, wal ukhra fil ard. يعني ماذا عملت في الدنيا Semua amalan kita di dunia ini nanti akan dikumpulkan dan
tunjukkan kelak di hari kiamat. إذ فيها ارتجت الآراء والأفكار Karena disitulah berguncang segala pemahaman dan pemikiran, وارتفت الحجوب dan ketika itulah terbuka semua tutup-tutup dan والأستار topeng-topeng, والأستار wal astar dan tutup-tutup, واضمحلت wal mahallat أعيان السوى ayanus siwa wal aghyar, dan leburlah semua hal selain Allah dan semua makhluk. ولم يبقى إلا الله الواحد Dan القهار ketika itu tidak ada yang ada selain Allah Subhanahu wa taala. كل من علي فان Semua yang ada di muka Wa bumi ini yabqa wajhu akan rabbika hancur, dzul jalali dan wal yang ikram. tetap hanyalah Allah Dzul Jalali wal Ikram. ثم لما تحقق العبد في هذا المقام Kemudian kalau hamba ini sudah mengerti bahwa Allah akan mengumpulkan kita di hari kiamat, ووصل إلى هذا المرام maka kemudian mereka akan berusaha mencapai tujuan itu, وفوض الأمور كلها إلى dan ملك dia akan علام menyerahkan semua hidupnya kepada Allah yang Maha Mengetahui, القدوس السلام yang Maha Suci dan Maha Menyelamatkan. حق له Maka wajib bagi أن dia, يلازم ربه maka wajib bagi manusia ويخاطب معه yang sudah mengerti bahwa Allah akan mengadili dia di hari kiamat, بلا agar ستر ولا حجاب bahwa Allah akan menunjukkan dia bila satin wala hijab, تتميما untuk menyempurnakan لمرتبة العبودية pada tingkatan ubudiyah, إلى أن يرتفع كاف الخطايا خطاب sampai terbuka kaf dari khitab Allah, عن البين عن بين anil bayini, dari jarak, وينكشف الغين wa isfil ghain, dan hilang ghain عن العين dari ain, maksudnya hilang semuanya. Ghain dan ain itu kan hilang titiknya, maksudnya artinya semua akan tampak senyata-nyatanya di depan Allah di hari kiamat. وعند ذلك Di ketika itulah قال لسان مقاله akan berkata rilisan dari ucapannya مطابقا بلسان حاله akan sesuai dengan apa yang dia perbuat. Tidak akan ada dusta pada hari kiamat. إياك نعبد Iyyaka na'budu, hanya kepadamu saya menyembah. لا إلى غيرك Tidak ada Tuhan selain Engkau. إذ لا غير في الوجود معك Karena di dunia ini tidak ada selain Allah bersama Engkau ya Allah. نعبد Na'budu, saya menyembah. نتوجه ونسلك Saya menghadap dan saya berjalan على وجه التذلل dengan cara sangat menghamba والخضوع dan menunduk. إذ لا معبود لنا سواك Karena tidak ada yang disembah selain Engkau wahai Allah. ولا مقصد إلا إياك Tidak ada yang dituju selain Engkau wahai Allah. يا وإياك نستعين Dan hanya Kepadamu kami mohon pertolongan. أي ما نطلب الإعانة Saya tidak akan minta pertolongan والإقدار dan على kekuatan العبادة alas melakukan ibadah Engkau, kepada Engkau, إلا منك kecuali dengan Engkau ya Allah. إذ لا مرجع لنا غيرك Karena saya tidak bisa kembali pada selainmu wahai Allah. مع كل هذا يا ربي اهدنا Dengan semua itu ihdina, tunjukkanlah kami بلطفك dengan kelembutanmu صراط المستقيم jalan yang lurus, siratal mustaqim. اهدنا بلطفك صراط المستقيم Tunjukkan dengan kelembutanmu ya Allah jalanmu yang lurus. Ibu-ibu, iya, Pak ibu-ibu. Ibu-ibu apa kabar? Bagaimana tafsirnya Syekh? Di mana tafsir Syekh? Bagus. طيب. اهدنا بلطفك صراط المستقيم Jalanmu yang lurus, الذي يوصلنا إلى ذروة توحيدك yang menunjukkan kepada saya pada puncak tauhidmu. صراط الذين Jalan orang-orang أنعمت yang عليهم. engkau berikan nikmat. هنا شوف نحن قلنا الشيخ يفسر القرآن بالقرآن. Lihat ini, saya menafsirkan Quran dengan Quran. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين nabi, siddiqin, والشهداء والصالحين salihin, وحسن أولئك رفيقا. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka adalah teman-teman terbaik. قلنا لا مثيل ولا نظير له في الدنيا عندي. ها؟ Kenapa saya katakan tidak ada bandingannya di dunia? جميع التفاسير Semua tafsir غير المغضوب عليهم. ها؟ pada lafaz ghairil maghdubi alaihim, يقول يهود يعني غضب الله على اليهود. semua tafsir itu memaknai ghadab alaihim itu kepada Yahudi. طيب أين عندنا عبادة الشيطان في تركيا سوريا العراق
يعبدون الشيطان يزيدي. Di Turki, di Syria itu ada orang penyembah setan, namanya kaum Yazidi. أين بوذي عبادة الأصنام؟ Bagaimana orang-orang Buddha? Kan belum masuk di sini kalau disebutkan begitu. أين مجوسي؟ Bagaimana orang Majusi, Zoroaster? القرآن معجز. Quran ini mujizat. ليس الخطاب من الله سبحانه وتعالى صح لملة لشعب، ولكن معجز يشمل جميع العقائد الباطلة. Jadi Quran ini sifatnya khitab umum, bukan hanya satu kelompok tertentu kaum Yahudi, tapi pada semua orang-orang yang sesat dari agama-agama yang lain juga. يأتي الشيخ من هم المغضب عليهم؟ Saya menafsiri siapa sih yang disebut maghdubi alaihim. يعني ليس يهود بس. Itu bukan hanya orang Yahudi. من هذا الوصف من المترددين يتردد. Termasuk orang yang ragu-ragu. الشاكين يشكوا. Yang masih ragu-ragu, yang mamang, yang ragu-ragu. المنصرفين. Yang berbelok. بمتابعة العقل. Yang mengagungkan akalnya. المشوب الغلط. Yang dicampur. الوهمي. Dengan waham, dengan dugaan-dugaan. هذا يترددون يشكون ولا يقبلون إلا عقيدتهم من ماذا؟ عن طريق المستبين. Mereka berpaling dari jalan yang terang. طريق المستبين طريق الله والرسل. Jalan terang itu jalan Allah dan jalan para rasul. بس هذا يقول بوذا أكبر إله. Tetapi agama lain misalnya Buddha هذا mengatakan يقول Tuhan yang النار lain. المقدسة. Mereka ada yang menyembah-nyembah mengira Tuhan itu هذا api itu يقول Tuhan. الشيطان ملك الطاووس. Ada yang mengatakan setan itu adalah malaikat atau Tuhannya Taus. إذا قلنا غير المغضوب عليهم يهود أين الباقيين؟ Kalau kita mengatakan ghairil maghdubi alaihim hanya Yahudi lah, yang lain gimana? يدخل تحت إعجاز معجزات القرآن إعجاز القرآن جميع العقائد الباطلة. Makanya beliau menjelaskan maghdubi alaihim itu mencakup semua keyakinan-keyakinan yang batal dari Yahudi dan semua keyakinan-keyakinan yang lain yang tidak benar. Waladhdallin. Waladhdallin, bukan orang yang sesat. Hadza yaqul an-nasara Masihi. Orang tafsir-tafsir yang lain memaknai dolin ini orang Kristen, orang Masehi. طيب في وصف هنا إذا كنا نصارى أين الباقين؟ Tapi kalau kita maknai sempit hanya Nasrani, yang lain gimana? بتغريرات الدنيا الدنية. Yang dimaksud adalah orang-orang yang sesat dengan bujukan dunia yang rendah. وتسويلات الشياطين Dan شيطان غرهم. bujuan godaan-godaan setan. عن ماذا؟ عن منهج الحق. Dari jalan yang benar. ومحجة اليقين. Dan jalan keyakinan. والدليل الخاص ولأجل ذلك نحن نقول هذا التفسير سيد عبد القادر الجيلاني لا مثيل ولا نظير له في الدنيا. Ya karena itulah jadi beliau menunjukkan bukti pada ayat waladhdallin ghairil maghdubi alaihim. Tafsir yang lain itu menafsiri cuma Yahudi dan Nasrani. Tapi tafsir ini mengatakan semua orang yang bersesat, yang berpaling dari kebenaran, itulah maghdubi alaihim dan dhalin. Insyaallah idza qara'tum tafsir hadha, insyaallah kalau kalian membaca tafsir ini, mujalladain yani isnin mujallad, 2 jilid saja. وتعرفون أن علوم السيد عبد القادر الجيلاني. Kamu akan mengerti tingginya ilmu Syekh Abdul Qadir Jailani. وتفسير السيد عبد القادر الجيلاني. Tafsir Syekh Abdul Qadir ليس Jailani. كأي تفسير. Tidak seperti tafsir yang lain. ليس كأي علم. Tidak seperti ilmu yang lain. هو سلطان العارفين. Dia adalah Sultanul Arifin. بالتصوف. Dan sultan bidang tasawuf dan ilmu hakikat. هو السلطان العلومي. Dia adalah sultan para ilmu. في العلوم. Dalam segala disiplin ilmu والمعرفة. dan semua pengetahuan. والسر الأسرار. Dan rahasia-rahasia tertentu. والأسرار الحكمة. Dan rahasia ilmu hikmah. هذا هو غوث الأعظم سيد عبد القادر Inilah الجيلاني. yang disebut dengan Ghauthul A'zam Syekh Abdul Qadir Jailani. نعم قلنا نحن بعد كل سورة في دعاء آمين إجابة منك يا أرحم الراحمين. Ayat ini ditutup dengan ijabatan ya Arhamar Rahimin. أنا أقرأ هذا خاتمة السورة. Sekarang kita masuk ke penutup surat. يعني نحن قلنا في فاتحة لكل سورة خاتمة لكل سورة. Di setiap ayat itu ada pembuka surat dan ada penutup surat. Itu betul. عليك أيها المحمدي.
wahai kalian, tetaplah wahai kalian umat Islam. يعني إذا قلنا أيها المحمدي هنا نفهم ليس يعني مسلم بس، أيها المؤمن الحقيقي إيمانا بمحمد. Jadi di sini Syekh Abdul Qadir mengatakan seruan, wahai kalian para Muhammadi. Muhammadi menurut beliau orang-orang yang mukmin dengan iman yang benar-benar kepada Nabi Muhammad. لأن في مسلم ما يصلي بس اسمه مسلم. Bukan sekedar orang Islam. ولا يصوم ولا يزك ولا. Karena ada orang itu namanya Muslim tapi nggak sholat, nggak puasa. ولذلك سيدنا عبد القادر الجيلاني خطابه شوف سيدنا عبد القادر الجيلاني. Karena itu Syekh Abdul Qadir Jailani dalam tafsir ini menyapa manusia ini dengan kata-kata ya Muhammadi, wahai pengikut Nabi Muhammad. Imanan kamilan bi Rasulillah, dengan iman sempurna pada Rasulullah. Hada imanuhu ya'addi ila mutaba'ati Rasulillah. Orang itu kalau imannya benar pasti dia manut Kanjeng Nabi. Fi amrillah wa amri Rasuli jami'an. Terhadap perintah Allah dan perintah Rasul secara konsekuen seluruhnya. Wala yafutu anhu la faraid wala sunan Nabi. Jadi tidak boleh dibedakan mana yang fardu, mana sunnah. Semua yang diperintah Nabi itu lakukan. Hadza huwa sayyid alayka ayyuhal Muhammadi al-mutawajjih nawha tauhid az-zati bi sirrillah بسر أمرك يسر الله أمرك أن تتأمل في الأبحر السبعة المشتمل بهذه السبع المثاني في القرآن العظيم المتفرعة على الصفات السبع الذاتية الإلهية الموافقة للسماوات السبع والكواكب السبعة الكونية والتدبر فيها حق التدبر وتتصف بها بما رمز فيها وتتخلص من الأودية السبعة الجهنمية المانعة من الوصول إلى جنة الذات المستهلكة عندها جميع الإضافات والكسرات. ولا يتيسر لك هذا التأمل وتدبر إلى بعد تصفية ظاهرك بالشرائع النبوة ونواميس المصطفوية المستنبتة من الكلمة القرآنية وباطنك بعزائمه وأخلاقك صلى الله عليه وسلم وأخلاق المقتبسة من حكمها المودعة فيها فيكون القرآن الجامع لهما خلق النبي أخلاق النبي خلق النبي ظاهرا وباطنا المورث له من ربه المستخلف له خليفة الله على الأرض ووارث الله على الأرض ومن تابع النبي من العلماء فيكونوا وارث النبي. شوف كلمات الشيخ إما آية قرآنية جميع كلماته إما آية قرآنية أو حديث. Saya terjemahkan ya, agak panjang. Wahai pengikut Nabi Muhammad yang berjalan menuju tauhid zat, semoga Allah memudahkan jalanmu. Hendaklah engkau memahami 7 amalan yang mengandung sab'ul masani dalam Al-Quran. Maksudnya Fatihah ini, yang melahirkan 7 sifat zatiyah Allah. Maksudnya dan sejalan dengan jumlah 7 langit dan 7 bumi. Renungkanlah semuanya dengan sungguh-sungguh sifat-sifat yang digambarkan di dalamnya. Maka engkau akan selamat dari 7 neraka yang menghalangi orang menuju surga zat Allah. Yang di dalamnya segala hubungan dan kemajemukan akan musnah. Perenungan dan tadabbur itu tidak mudah dilakukan kecuali engkau menyucikan lahirmu dengan mengerjakan syariat nabawiyah dan melakukan ritual-ritual yang diajarkan sang Rasulullah Al-Mustafa yang bersumber dari kalam Al-Quran. Kemudian engkau menyucikan batinmu dengan mengikuti akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bersumber dari hukum Allah yang termaktub dalam kalam-kalam Al-Quran, yang secara komprehensif Al-Quran merupakan akhlak yang menjadi akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lahir dan batin, dan menunjukkan Rasulullah adalah khalifah di muka bumi. إن شاء الله انتهى تفسير سورة الفاتحة. هذا درس مع أول درس
إن شاء الله نبدأ الآن بالأسئلة إن شاء الله والجواب. Jadi sebetulnya tafsir ini masih panjang, jadi ada beberapa yang, tapi karena waktunya sudah mau habis, maka dicukupkan segini, akan kita lanjutkan dengan tanya jawab. Nanti silakan yang butuh kitab ini nanti bisa menghubungi Mense. Nanti ada markas beliau di Jakarta, jadi kitab ini ada yang edisi bahasa Arab, ada yang edisi bahasa Indonesia. Siapa yang mau tanya jawab? Mungkin kesempatan pertama pada Syekh Dr. Afifuddin, kami persilakan. Ya barangkali memberi tanggapan apa. Kasih mic. Beliau ini Wakil Rais Am PBNU. Saya mohon berkenan memberi satu tanggapan atau pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Fadilatakum Sayyidi Al-Doktor Muhammad Fadil Al-Jailani. Innahu lasarafun azimun li id utihat li ziyaratu hadal masjid al-akbar haitsu tutahu li an-nadhru ila wajhi Sayyid Muhammad Fadil Al-Jailani wal istima'i ila ma yakuluhu hawla ma yatadammanuhu tafsir Al-Jailani. Wa saddaqa fadilatukum idh qultum bi anna al-muslimina fi hadzal alam la ya'rifuna an Syekh Abdul Qadir Jailani illa bi annahu sufiyyun kabir wa bi annahu sultanul awliya. Walakin qad inkashafa al-amru wa dhaharat al-haqiqah bi annahu lam yakun rajulan sufiyan fahasbuh bal yakunu mufassiran aziman wa muhaddisan wa faqihan aidan rubama. Wa ana ma qara'tu hadha tafsir qattu walidhalik lam astati an u'ti qimata hadha tafsir. Walakin kuntu muta'akkidan anna hadha tafsir yafuku jami' at-tafasir fil alam lisababaini. Al-awalu li anna al-muallif wa mufassir huwa al-ma'ruf bi sultanil awliya faqimatut tafsir bi qimatil mufassir wa saniyan bi i'tirafi akabiril ulama wa kaifa la a'tarifu bi qimati hadha tafsir idza i'tarafa bi uluwihi mithlu Syekh Ahmad Thayyib wa mithlu Ali Jum'ah wa amsaluhuma katsir. ومن الممكن بعد هذه الأوقات الغير الطويلة أن يبحث بيننا عن هذا التفسير إما في BBN أو في جوا الشرقية. نحن نسأل الله تعالى أن يحقق هذا العمل الكبير ليكون هذا التفسير منتشرا في بلادنا إندونيسيا وينتفع بها طلابنا في البسantrenat إما بعد. ربما هذا فقط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. أشكر إن شاء الله الدكتور رئيس نهضة العلماء، جزاكم الله خير، تعريف جوي. يعني كما اعترض على التفسير بعض العلماء في عالم الإسلامي، ولكن قام في وجههم من أول شعر جمعة، مقاله موجود في الإنترنت. Baik. Tadi ini diskusi beliau Kiai Afifuddin berikan pujian, dan meskipun beliau belum sempat membaca semuanya, tapi beliau meyakini tafsir ini pasti sangat bagus karena sudah ada karena satu, Syekh Abdul Qadir Jailani ini orang meyakini dia Sultanul Aulia. Yang kedua, ulama-ulama terkemuka dunia seperti Syekh Ali Jum'ah, Profesor Dr. Ahmad Thayyib itu meyakini tafsir ini bagus. Maka Kiai Afif ini berharap tafsir ini nanti bisa dipelajari di pesantren-pesantren supaya orang lebih banyak tahu tentang siapa Syekh Abdul Qadir Jailani. Sementara ini orang masih mengetahui Syekh Abdul Qadir itu sebagai sufi, sebagai seorang ahli tasawuf, padahal beliau juga seorang ahli tafsir yang ini menurut beliau perlu akan dikaji, dan beliau meyakini tafsir ini sangat baik. Dan Syed Fadil mengatakan terima kasih atas pujian beliau Dokter. Dan
kalimat Syali Jum'ah, pujian Syali Jum'ah itu ada di internet kepada tafsir ini. Dan terima kasih sekali Kiai Afif atas pujian Kiai Afif pada tafsir ini. Terima kasih kepada Kiai Afif. Terima kasih. Terima kasih. Satu lagi, jadi begini, ini waktu akan kita close ke 14.30. Nanti setelah itu ada penyerahan ijazah dan kitab dan syahadah. Untuk itu yang mau bertanya silakan. Berapa Pak? Dibatasi. Ini Pak Hilmi. Sampean yang anu Pak. Pak Hilmi yang bagi Pak Hilmi. Ada Hurma Wahid, ada nasihat kita. Ya perempuan dulu satu, ini satu ya silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas waktunya yang telah diberikan. Saya mau menanyakan Yai. Saya sering ditanya, kamu lebih memilih syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah atau bismillahirrahmanirrahim? Dalam hal ini saya selalu menjawab, saya memilih bismillahirrahmanirrahim. Karena menurut saya, dengan kita meniatkan segala sesuatu itu akan terjadi karena adanya rahman rahminya Allah. Apakah jawaban ini yang saya sampaikan itu benar dan apakah ada penguat dari jawaban saya ini? Maksudnya lebih utama mana, syahadat atau bismillah? Injih. Begitu? Injih. Untuk di wirid maksudnya? Oh, boten. Jadi apa? Antara dalam syahadat? Keyakinan atau apa Injih? Dalam keyakinan atau setiap langkah katanya itu saya itu sering ditanya, kamu memilih asyhadu alla ilaha illallah atau bismillahirrahmanirrahim yang kamu prioritaskan? Maksudnya memilih untuk apa? Memilih dibaca atau memilih diapakan? Ya baik dibaca ya mengamalkan juga. Jadi setiap langkah itu kita menitik beratkan pada bismillahirrahmanirrahim atau syahadat. Terima kasih. Ya mar'ah tas'al ma yakunu fi dhanniha ma huwa afdalu baina bismillah wa syahadah. Hiya ta'taqidu anna bismillahirrahmanirrahim afdalu min asyhadu an la ilaha illallah wa hiya ta'taqidu anna bismillahirrahmanirrahim hadhi takunu li kulli syai'. Ada mujarradi dhanniha hal hadha sahih am la? شكرا يا أختنا بنتنا. أول شيء كلمة التوحيد كلمة الإيمان. كلمة الإيمان يعني الكلمة تخلص الناس من الكفر ومن الجهنم. Pertama Bu, yang perlu difahami, kalimat tauhid ini adalah kalimat yang paling utama karena ini adalah pembeda antara orang mukmin dan orang non mukmin. Sebab la ilaha illallah itu adalah simbol tauhid yang menyelamatkan orang dari neraka. ثم يأتي بعدما آمن بالله ورسوله يأتي بالدعاء له بسم الله الرحمن الرحيم. Baru setelah la ilaha illallah, setelah bertauhid, orang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. من آدم إلى يوم القيامة كلمة التوحيد وبسم الله الجزءان لا يتجزآن لا ينفصلان عن بعض. Sesungguhnya ini tidak dapat dipisahkan, tidak untuk dibanding-bandingkan. Ya syahadat itu, ya bismillah itu. Ini satu kesatuan yang sama. Terima kasih. Yang lain? Satu lagi ya. Berdiri. Pak Hilmi yang milih, Pak Hilmi. Silakan Pak Hilmi. Maju Mas, maju. Pak Hilmi. Yang mau maju aja langsung di sini aja. Langsung maju aja. Ada? Sebentar. Ini Pak Hilmi, sebentar. Qiyamah. Berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
السلام ورحمة الله وبركاته. عندي سؤال للشيخ عن التفسير. عندما درست عن قول الله تعالى في سورة الزخرف وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، حسب ما عرفنا أن تكرار النكرة يفيد التغير، فكيف يكون إله في السماء وإله آخر في الأرض؟ هل وجدنا الإجابة في تفسير الجيلاني أم؟ ما اسمك يا؟ اسمي محمد حبيب يسرى يا شيخ. من أين أنت؟ من المعهد العالي نور القرنين جنبر. وفي السماء إله وفي الأرض، يعني رحمة الله في السماء ورحمة الله في الأرض، ليس إلهين. أيوه. إله رحمته في السماء، إله واحد رحمته في السماء والأرض. انتهى، لأنه هو الرحمن الرحيم. أول ما تبدأ بالصلاة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، تحمد ربك، ثم تقول ماذا؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، رحمن الدنيا والآخرة، رحيم الدنيا والآخرة، رحمن السماء والرحيم الأرض والسماء كلها. هل هناك من الأورد لنحن لعامة الناس كي نسير به مسار الشيخ عبد القادر؟ اقرأوا تفسير الشيخ يا ابني. اقرأوا تفسير الجيلاني وتحصل حقيقة إن شاء الله. Syukran. Assalamualaikum. أهلا وسهلا. Terima kasih. Diskusi singkat yang menarik. Ada surat Zuhruf, ada ayat ada ilah sama, ilah fir'at. Apakah ada dua Tuhan? Belum mengatakan tafsirnya bukan begitu. Yang dimaksud itu adalah rahmat Allah di langit dan rahmat Allah di bumi. Bukan Tuhannya langit, Tuhan bumi gitu. Makanya ya bisa baca tafsir lagi gitu. يقول رب العالمين، ما يقول رب المؤمنين رب المسلمين رب أمة سيدنا رسول الله، رب العالمين، الكفار والمسلم والمؤمن والحيوانات والملائكة والشياطين والجن كله رب العالمين. Allah mengatakan itu Rabbul Alamin, Tuhan alam semesta, bukan Rabbul Muslimin, bukan hanya Tuhan orang Islam. Tuhan ini Tuhan semua alam, ya makhluk, ya non makhluk, ya benda, ya setan, ya malaikat, semua itu butuh Allah. Pak Hilmi sudah? Ada yang lain? Terakhir, one second. Itu ada perempuan boleh nggak? Oh, ada laki-laki boleh nggak? Ayo silakan. Satu, ha? Ya sudah satu-satu wis itu Pak Hilmi langsung jadi satu. Ya sudah, ini terakhir. Ya silakan Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Syekh, saya ingin bertanya. Kitab suci itu ada 4 dari beberapa nabi, yaitu kitab Injil, Zabur, Taurat, dan Al-Quran. Nah, pertanyaan saya, mengapa kitab suci itu terbagi menjadi 4? Padahal ajaran isinya itu sama dan disempurnakan dalam Al-Quran. Nah, kalau seumpama itu saya sampai mikir, kenapa kok enggak dinamakan Al-Quran periode Nabi Musa semisal, atau Al-Quran periode Nabi ini? Jika seperti itu kan bisa jadi Al-Quran itu menjadi satu. Kalau seumpama terpecah-pecah, maka itu yang menjadikan perpecahan beberapa agama. Begitu Syekh, terima kasih. Sudah, ini satu terakhir. Ya, gimana Pak Hilmi? Saya terserah Pak Hilmi saya. Masih boleh dikasih. Silakan Pak Hilmi. One second, once more. Iya, Pakai jas. Limadza anzalallahu arba'a kutub min at-Taurat waz Zabur wal Quran. Limadza la yunzilu Qur'anan wahidah min ladun Taurat hada limadza lusama Qur'an al-awwal, Qur'an tsani, Qur'an tsalits hatta yakuna ikhtilaf bainan nas bi ikhtilaf ismil kutub. Hiya tadunnu law kana al-kitab hadha bismin wahid Qur'anu Musa wa Qur'anu Dawud wa Qur'anu Isa wa Qur'an Muhammad yakun ma fi ikhtilaf bainan nas kita. Ada yang lain? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Fadilatan al-kiram ya maulana, fi aqidatina annal anbiya'a ma'sumuna minal ismi wal isyan, walakin lamma qara'tul Qur'an wajadtu al-mushkilah yakni fil ayatain al ayatul ula
fi qoulihi ta'ala fa'asa adamu rabbahu faghawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Wa fil ayatil ukhra fawakaza Musa faqada alaihi qala hada min amali syaitan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfaralah. Kuntu mu'taqidan annal ghufran yulazim wujudal isyan awil ith min qablu fa hal ya'ni dzalika anna nabiyyana Adam wa anna nabiyyana Musa yaf'al al-ithma wa isyan min qablu ma anna al-anbiya ma'sumuna min al-ithmi wal isyan. Syukran ya Maulana. خلاص. أهلا يا ابني عليكم السلام. Sudah ya? دقيقة نجوب بس. هذا قبل النبوة يا ابني قبل النبوة. خلاص. يعني موسى قبل ما يصير إليه وحي أيوه. هو قتل بعد ما جاء له وحي ما قتل ولا شيء. Ya. Jadi ini tadi ada pertanyaan dari siapa kamu? Maulana. Ya, dia tanya, katanya Nabi itu terbebas dari dosa. Kok ada 2 ayat menunjukkan Adam bersalah, Musa bersalah. Loh, katanya Nabi itu terlepas dari dosa. Kok ada ayat menunjukkan dia bersalah? Beliau menjawab, itu bersalahnya itu sebelum diangkat jadi Nabi. Musa pernah membunuh, fawakazahu Musa faqadha alaih. Musa itu pernah nempeling orang mati. Loh, katanya Nabi itu tidak berbuat salah. Ini kok nempeling orang? Beliau jawab, itu waktu dia belum jadi Nabi. Setelah jadi Nabi nggak nempeleng-nempeleng lagi. Gitu. الجواب البنت yang sana tadi. يا بنتي هذا الله سبحانه وتعالى أرسل الكتب أول الصحيفة لأن المسلمين مؤمنين قليل بحسب عددهم بحسب عقولهم بحسب فهمهم أرسل الله سبحانه الوحي للإنسان. إلى سيدنا إبراهيم كان ناس قليلين أرسلهم صحف ولكن في كل صحيفة للأنبياء موجود اسم النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتى وقت الزبوري. ثم يعني الصحف كلهم أيدوا بعض والكتب كلهم أيدوا بعض لا فرق بينه ولكن جاء على لسان قومه. كان زبور مثلا بالعبري كان الصحف إبراهيم سلام بالعبري كان مثلا التوراة بالعبري والإنجيل بالسرياني يعني لسانهم الله أرسل عليهم بلسانهم ليفهمون أمر الله جل جلاله. Ya. Jadi gini jawabannya Mbak. Kenapa sih kok kitab itu diturunkan 4 kali, ada 4 kitab suci. Kok namanya beda-beda, kok nggak jadi satu? Begini ya. Jadi kitab itu diturunkan sesuai dengan kondisinya dan sesuai keadaannya. Pada zaman Nabi Ibrahim itu orang itu cuma sedikit. Makanya kitab itu cuma berupa lembar, tidak sampai 1 kitab begini. Suhuf, cuma berapa lembaran pada zaman Nabi Ibrahim, sedikit. Terus pada zaman Nabi Musa itu juga sedikit. Pada zaman Nabi Isa juga sedikit. Pada Muhammad ini akan menghadap satu umat yang besar, maka kumpullah 1 kitab. Dan satu sama lain ini tidak bertentangan. Sebetulnya isinya ajarannya di kitab yang pertama sampai Al-Quran ini sama, saling menguatkan. Dan di semuanya situ ada nama Nabi. Dan kemudian kitab itu diturunkan sesuai dengan bahasanya. Jadi seperti Nabi Ibrahim itu berbicara dengan bahasa Ibrani, maka kitabnya dalam bahasa Ibri. Kemudian Nabi Musa juga bahasa Ibrani pakai bahasa Ibri. Sementara Nabi Isa itu berbicara dengan bahasa Suryani. Tapi bukan yang makoli-makoli itu ya, itu bukan. Itu bukan Suryani, itu bohong. Suryani itu bahasa Arab kuno yang itu adalah bahasanya orang Kristen. Hari ini masih dipakai oleh Kristen Ortodoks Syria. Ya, jadi bukan makoli-makoli itu bukan. Ya, itu Suryani memang bahasa Kristen Ortodok itu bahasa Suryani. Sementara Nabi Muhammad itu diutus pada orang Arab, maka kitabnya turun dalam bahasa Arab. Ya, itu sudah difaham ya. Terima kasih.
وأما ما تقول يعني لو كل واحد إن الدين عند الله الإسلام. Jadi semuanya itu satu, agamanya satu, Tuhannya satu. 4 kitab itu tidak ada yang mengajarkan selain Tuhan yang satu. الزبور والتوراة يقول الله سبحانه وتعالى محمود. Semuanya itu sama, jadi cuma beda bahasa aja. Intinya semuanya bertauhid. وفي الإنجيل يقول أحمد. Di Injil itu juga nama Nabi disebut dengan Ahmad. وفي القرآن محمد. Di Quran disebut nama Muhammad. وآدم يعرف أنه محمد وجميع الأنبياء يعرف محمد وإن الدين عند الله الإسلام. هذا هو واحد. Semua Nabi itu tahu pada Nabi Muhammad dan semua agama itu sesungguhnya adalah Islam. Yakfika. Sudah cukup ya, terima kasih semuanya Bapak Ibu sekalian karena waktu sangat terbatas. Nanti mungkin masih ada untuk ibu muslimat di Bu Khofifah ya, yang belum puas nanti bisa tanya di Bu muslimat di Bu Khofifah. Yang lain mohon maaf ya, waktunya sudah habis. Ya. أشكر مرة ثانية نهاية إن شاء الله. طبعا وقبل الأخير أشكر إن شاء الله السيدة دكتورة إن شاء الله حاجة خفيفة على دعوتها لي وعلى دعوتها لي بأني أتيت من إسطنبول بدعوتها إلى هنا وأشكرها وأشكركم جميعا إن شاء الله وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai penutup, tolong jangan pulang dulu, masih ada acara. Sebagai penutup, sebelum doa, beliau ingin mengucapkan sekali lagi ungkapan penghargaan dan terima kasih kepada Ibunda Ibu Khofifah atas undangan beliau lah. Beliau bisa datang ke sini. Untuk itu Syekh Fadil sekali lagi mengucapkan terima kasih pada Bu Khofifah dan doa untuk Ibu Khofifah. Dan terima kasih semuanya yang hadir semuanya. Beliau senang sekali. Terima kasih dan penghormatan pada semuanya. Baik. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nas'aluka ilman nafi'ah. Semua amin. Amin. Hatta malaikatur rahman bitaqulu amin. Amin. Allahumma nas'aluka ilman nafi'ah. ورزقا واسعا حلالا وحلالا طيبا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي كل مكان وأيد الإسلام والمسلمين بجنودك من الملائكة وطيرا أبابيل. اللهم احفظ بلدنا تركيا وإندونيسيا. تركيا وإندونيسيا. آمين آمين كذا آمين كذا آمين كذا آمين. اللهم احفظ بلدنا تركيا وإندونيسيا وجميع البلدان الإسلامية من شر الظالمين من شر الكافرين من شر المنافقين من شر الفاسقين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخيا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا المسجد عامرا إن شاء الله والعلم فيه دائما والذكر فيها قائمة. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تيجا صلاة والسلام سما اللهم صل وسلم. Allahumma salli wa sallim. Ikuti baca sholawat. لازم ينقرس Ikuti baca sholawat. لاري الشياطين كله الروح الشيطان ما في. Ikuti yang keras. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد. هذا درسنا اليوم. كل يوم هدية إلى سيدنا رسول الله كما أمرنا سبحانه وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. كل يوم هدية إلى سيدنا رسول الله. يقول السيد عبد القادر الجيلاني لازم هدية ضروري هدية واجب هدية سنة هدية لسيدنا محمد رسول الله. اللهم صل عليه. كم عدد كل يوم بعدد أهل البدر 313. Ya, jadi beliau mengijazahkan dan memerintahkan pada kita semua yang hadir diminta oleh beliau
supaya baca sholawat setiap hari seperti yang disebut tadi, supaya dibaca 313 kali sesuai jumlah syuhada Badar. Ucapannya seperti yang beliau katakan tadi ya, harus ada sholli wasallim ya. Itu jangan dipotong. Beliau menginginkan sholawat itu harus ada wasallimnya. Karena perintah Allah dalam Al-Quran, Sallu alaihi wasallimu taslima. Makanya beliau selalu mengingatkan, sholawat itu sebaiknya ada wasallimnya. Jangan cuma Sallallahu ala Muhammad, boleh. Tapi lebih baik adalah Allahumma sholli wasallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 313 kali. Ini wasiat dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Setiap hari 313 kali. Ya. Para ashab Badar, terima kasih. Terima kasih kami sampaikan kepada Syekh Muhammad Fadil Al-Jailani beserta penerjemah. Semoga kajian ini bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin.